Nyob zoo thiab yom, nyob zoo tas los nyob zoo dua thiab cov phooj ywg, cov saib, cov niam cov txiv, cov kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Nim no kuv yog Tub Roos yom. Ntu no xyov yuav ua li cas lawm yom, cas zoo nkaus li kuv cov movie kuv tso pais los zoo nkaus li nej tsis pom thiab nej tsis pab kuv saib li lawm. Es thov nej rov qab los pab kuv saib coob coob ib yam li yav tas thiab ne yom. Yog hais tias hnub no ces tsis muaj dab tsi thiab os. Hnub no ces kuv yuav coj peb pais ua tua noog thiab tuaj saib sab tas yaj sab nraum no yom. Kuj ntev ntev tsis tau tuaj txog sab nraum no lawm yom. Tshwj xeeb tshaj plaws ces hnub no coj peb tuaj caum noog tua si ne yom. Seb tua puas tau noog li cas, peb pais ua ke ntawm no. Kuv no yog kuv niag kwv, kuv tus kwv, kwv Voos ne yom. Wb ob kwv tij ces loj ib yam lawm os. Wb mus qhov no, sab nraum no seb puas muaj noog li cas rau wb tua ne. Muaj thiab tsis muaj los peb mus ua ke na yom. Noog kuj quaj zom zaws li no xwb. Peb cov quaj quaj no yog kas noog daj na. Ya nplawg tiag ntawd, ntawd qaum kev ntawd xwb. Hnub no mas pos huab tiag tiag thiab. Pos huab mus no tsis hnov noog quaj li thiab ces tsis tau noog tua li. Tsis muaj txiv na peb caij no. Caij no ces xav phob uas tuaj caum noog tua thiab coj peb tuaj xyuas teb chaws sab nraum no xwb yom. Txog pem puag pem no yom, ntsia ntsoov rau puag nram kwj ha no tshav ntuj puag nram no thiab. Tab sis pem no zoo pob huab kawg nkaus li. Sab no ces peb ua sab tas yaj ne yom. Hnub no tsis paub tias tshav yuav kub los yuav zoo cas li na. Peb saib ib chim seb tshav puas kub yom. Raws li ntsia xab phaj mas tej zaum nyaj yuav tshav kub lawm ne. Ua pib nce roob lawm zaws. Tsis tuaj txog sab nraum no, sab kho siab kawg nkaus li thiab. Tej ces nplawg ntias xwb yom cov phooj ywg sawv daws tsoom saib, cov niam cov txiv. Puag tim lub ncov os uas tsis luaj tim no ces yog cov tsev laus ne yom, tsev laus peb lawv thiaj li tsis luaj. Tiam no ces tej teb txhia laj txhia xwm xws li uas tob ntoo los mus rau pob kws los taum los nplawg ntias, li cov teb ntsuab vog no, qos ntoo los tej ntawd muaj tag nrho na. Tej qhov ces lawv kuj tsis ua li thiab yom, tej qhov los lawv kuj tseem ua thiab. Mus rau daim teb uas puag tim no yom, lawv cog ib co pob kws ntsuab xiab rau xwb. Sab tas yaj sab nraum no mas, thaum tshav kub tuaj mas kub kawg nkaus li thiab os. Tab sis toj siab no mas tshav kub npaum cas los nws tuaj tau cov cua txias zias na yom. Xyoo yav chaw qis tuaj cov cua kub lug sov so tuaj mas, yog tshaj plaws li. Ces tsheb khiv nroj ces hlav mos nyoos, toj ces hlav ntsuab xwb xiab, hlav mos txhov npog lwb luas xwb yom. Muaj tsob pov ntoo sib nrhav ntawm tej Los tau 12 ntuj lub sij hawm yus pem teb los nws ib nra khoom hnyav hnyav los yus tau los so rov qab ntoo ib yam li cov ntawm no xwb yog. Tej teb pob kws ces yeej pawg lug li no xwb xwb. Tej pob kws teb taum nrog rau hav zoov npog li luam ib yam li tej daim pem no xwb, cov txhawv txhawv los tab yeej tseem muaj yam nrog rau cov uas twb coj ua hav quav poj tas los muaj huv si na. Kev teb ces caij no ces muaj nplua ib yam li qhov peb pom no xwb. Caij tsis tau tsheb caij no, lawv ib txhia kuj tseem caij pais thiab yom. Tab sis mas yeej nplua nplua thiab ces yog tias yus tsis keej ces tsis tau luag caij lawm. Caij los thaum rov qab los yeej nyuaj rau yus kawg nkaus li yom. Rau kev noj pub tom, yeej lawv cov khoom txhia laj txhia xwm no rau peb thiab seb puas muaj noog cas yom. Rau tua noog rau kev thiab. Tab sis hnub no kuj ib hnub ntuj ntxoov thiab, tsis hnov noog quaj thiab tsis pom noog li. Kwv ces npog lwb luam li no xwb yom. Tuaj txog ntua rau qhov chaw kho siab cov phooj ywg. Cov no mas thaj chaw kho siab tshaj plaws ntawm peb txoj kev sib ncaim no yom. Peb no hav qos ntoo, toj sab qab nram no yog vaj nyom los yog zaub nywg yom. No mas xab pis yog tias hnub uas xws li hnub tshav kub kub li yog pom roob pom hav deb mas qhov no zoo nkauj tshaj plaws na yom cov phooj ywg na. Tsob xim txhais ntawm no nws tuag tas yom. Lawv hlawv ces nws kub hnyiab tas, yog nws txhob kub hnyiab tsob pob pob taub nplooj ntau ntau ntxoov ntxoov ntxoo mas tuaj nyob qhov no mas ntsia pom rau sab tsua sawb rau puag tim tsua ntsuab rau sab uas qhov dav no na yom, pom deb pom dav tshaj plaws li na. Qhov no ces qhov tim tib mees yom, zoo nkauj kawg nkaus li. Tuaj txog tuas cees tseem zoo nkauj tshaj li hauv movie los yog hauv xov tooj yees no, vim rau qhov tias xov tooj yees no ces nws kuj tsis laib tag nrho yam li qhov yus siab ntshaw thiab yus siab nyiam thiab yom. Ntuj ntxoov ces peb tsis pom deb tsis pom dav tsis pom puag tim qab ntug ntsuab yam li cov los hais. Peb txoj sab hauv. Tim no ne yog cov tsev laus yom. Ob txoj kev sib ncaim peb txoj kev sib ncaim ntawm no, yuav xaiv pais txoj sab hauv qab no yom. Txoj saum toj saum yeej pais laib dua pub tod thiab, tab sis ob txoj no mas nyias pais nyias lub roob os yom. Txoj saum toj saum pais rau uas lub roob Coom Huav yom. Kuj muaj ib co tsev laus nyob pub tod thiab. Qhov chaw uas peb lub zos no peb coj cov uas cov laus los yog hais tias cov tsis nyob no tuaj tso ne yom, tuaj tsim vaj tsim tsev los tsim zos rau lawv nyob yog ntawm roob no thiab lub roob Coom Huav sab tod yom, txoj kev sab pem ne. Txoj hauv qab no ces txoj kev pais ua liaj ua teb xwb yom. Wb kuj yuav xaiv pais txoj hauv qab no ne. Ub, tshav kub kiag ces no. Ces tshav kub kiag. Lawv twb muab kab lwm luaj tas. Kav xoom tuaj tua noog thiab tuaj cov noog tua, tsis noog tua ces coj peb tuaj xyuas teb chaws xwb. Tuaj txog ntua ntawm Cov txiv ntxawm lawv cov teb na yom. Nplej zoo kawg nkaus li os. Nplej twb loj loj. Voog ib tug ob tsi nkag puag nrad koj pom. Yog, nkag nkag no. Zoo nkaus tus nas yom. Tab sis loj loj yom. Tsis npaum hab, nej zog. Tus txho ko tw ntxhov thiab. Kuv pom thaum luag tej cov nthuaj teb pheej ntshuav ib txhis ib thav ntab no. Kuv pom thiab thaum cov pab ntoos os. Kuv ib tsis pom taub hau. Nplej zoo zoo kawg nkaus li yom. Kho siab kawg nkaus li qhov no. Tsaug ces pom huab tiag tsis pom li. Muaj ib xyoos peb ua cov teb tim no ces peb tau noj mov qos kiag. Tim tias, ces peb ua daim teb tim no peb thiaj tau noj mov qos, xyoo ntawd peb txom nyem tiag cov phooj ywg. Tau 19 hnab sub mas, zoo nkaus li ntawd sub. Yog kawg, yuav mus ntxhuab. Nej yuav lub tsev nej thiaj sib thaib. Nplej zoo thiab. Teb kuj fab kawg thiab os. Pom huab tiag tiag thiab. Pom huab tshaj plaws, tsis pom li, tsis pom dab li. Nyob zoo yom, nyob zoo txhua leej txhua tus thiab. Sij hawm yuav tsaus ntuj no na. Los nag loj tiag tiag li tim no. Tsis pom cua phaj vim thiab phaj qhaus li. Tsaus ntuj nti xwb. Zoo li thaum nruab hnub ne yom. Nruab hnub thiab lub sij hawm ntuj kaj kaj mas, tej no pub tim tim ntsia pom deb deb dav dav yom. Lub sij hawm yuav tsaus ntuj nyob rau peb teb chaws Nplog no. Kuv tsis muaj hauj lwm tsis ua thiab ces laj laj nyob ntawm tsev. Kuv yog peb tuaj nuv yaj ua si pem no yom. Tom no yog kuj ntsa lub tsho sab los nrab qaum no, sau ntawv Nplog sau hais tias nyob zoo no ne yom. Lawv hais tias ສະບາຍດີ no. Nyob zoo rau lub sij hawm tsaus ntuj. Los nag loj tiag tiag li, ntxiv li ib tog xuab moos, li 20-30 na thi tom ntej ntxiv xwb. Ntawm peb zos ntawm no tej zaum yuav tsaus ntuj thiab yom. Ces no los kuj yog 5 moos, 6 moos npaim 31 lawm yom. Pliag 7 moos tawm xwb ces tsaus ntuj na. Los nag tiag tiag, tau ob hnub no ces los los nag kawg nkaus li. Qhov txhia qhov chaw ces los nag xov npo xwb yom. Niam qhov peb pom ntawm no ces rooj hav ces ntsuab xiab doog dub nciab xwb na yom. Tab sis kuj nyuaj kawg nkaus rau txoj kev khiav tsheb thiab. Lub caij no tod ces khiav tsheb ces tsheb daig daig xwb na yom, cov tsheb laj cov tsheb rhoj, tsheb thauj khoom los txoj kev no ces nce tsis tau toj li na yom. Los nag thiab kev nplua thiab tsheb uas tuaj thauj khoom los tsis laib thiab xa khoom pais rau teb chaws Suav los tsis laib na yom. Cov khoom no, cov tsheb laj thauj thauj no ces feem ntau ib txhia lawv thauj pub teb chaws Suav tuaj mus rau peb sab Nplog no, lis rau Luam Phaj Npas los mus rau sab As Tas Pws sab qab teb pub nram Cam Pas Xav nrad yom. Lawv cov thauj rov qab pub nrad los ces xuam ntawd yog thauj tsis tsawg thiab thauj dib thiab, uas thauj khoom txhia laj txhia xwm, khun xoo pes a has tej ntawd yom. Ho dib mas moos tej ntawd mas nws lawv thauj kuj muaj caij thiab, ho tsawb ces thauj tsis muaj caij li ne yom. Tab sis kuj muaj tej xuaj uas tau tau nqi thiab tsis tau nqi thiab yom. Los los nag kawg nkaus txog puag tim no. Ntuj ces dub nciab tsaus nti no xwb. Rau lub sij hawm tsaus ntuj no ces huab cua los txias txias kawg nkaus li ne. Ces peb zos no mas lawv kuj tsis tshua hnov no thiab, tab sis kuv mas hnov no tiag tiag li cov phooj ywg tsoom saib sawv daws. Kuv mas yog ib tug tsis tshua them no li na. Pab tom no ces yog kub ntsais thiab tsim npleeb thiab kwv tshwj thiab uas txiv txeeg tus nyuam tub, tsis yog tus yau na, tus nrab ne yom. Rau yawg kub ntsais thiab txiv ntxawm Teeg lawm. Tab tom nqis los mus rau nram tsev yom. Lub zos ces nyob tau pos huab nti no xwb. Thaum hnub no txhua khaub ncaws ces ziab tsis qhuav li. Rau qhov no ces twb tsis muaj khaub ncaws hnav xwb. Pos huab tiag tiag li. No yog tsho nqeeb vov yom. Tsho nqeeb vov tiv taw, tsev taw lawm no. Ntej mas kuj muaj lub tsev nqeeb loj loj no thiab tab sis mas cas lawv muab tshuav tas thiab yom. Ces lawv muab rhuav los ua tsev taws rau taws no xwb. Ces peb kuj los txog ntua rau ntawm tsev no thiab. Tsaus ntuj ces no. Nqa rooj pais cia pem tsev tso. Ntua rau ntawm tsev no ntsia kiag rau sab tid los pos huab npaum qhov qub thiab ne. Ua ces ntsaum roob nplawg ntiag no xwb. Tsis mus rau sab uas tsua ntsuab puag tim no los kuj yog tias pos huab ua miab thiab xwb yom. Ntuj kuj dub dub kawg nkaus li thiab. Hav zoov tsaus nyo, tsaus ntuj kab tsaus ntuj quaj zom zaws yom. Sab tim no, cov no ces yog yawg Chij cov tsawb na, peb hu tsawb teem na, loj loj thiab, kuj yog tias ntau thij kawg nkaus li thiab, tsawg thij tias ib, ob, peb, plaub, tsib, kaum, xya, ib, cuaj, cuaj thij thiaj nto, cuaj thij 10 thij thiaj nto saud yom. Tab sis kuj tsis tau suav kom thoob thoob thiab yom, tias nws muaj nws zoo no na, ib thij no, ces ib thij nyob sab tom no, ib thij nyob tom no na. Tej thaum nws ua ib thij loj ib thij me, thij loj thij me ntawd ces yus tsis paub suav thiab yom. Kuj yog tias kob qeb teem ib yam li qhov peb pom no xwb os. Tab sis mas cov tsis tsawb mas txi tau cov niag loj loj ntev ntev no. Cov no mas noj qab qhov ncauj kawg nkaus li, qab zib kawg nkaus li. No peb hu tsawb teem yom, tsawb mas muaj ntau hom, muaj tsawb teem, tsawb dej, tsawb qaub, tsawb moos, yog pes tsawg hom tsawb tiag yom. Tab sis tsawv txooj tej ntawd yom, tab sis mas yam kuv paub kuv kuj paub, yam kuv tsis tau paub kuv kuj tsis tau paub thiab yom. Muaj tej yam uas nej kuj paub ntau tshaj ntawd los kuj muaj thiab. Ces cov kuv paub ces kuj yog tag yam li qhov kuv hais no thiab xwb yom, cov uas tsawv uas peb yuav noj tau na yom. Tso sab tom no thiab, loj loj kawg nkaus li. Cov no ces ntu ib muaj ob tsob nyob nrad ces nas tsuag nkaus kiag no, nas tsuag na. Tsuag nkaus no ho, cov tsis tsawv no tsis ntub naj li, nas tsuag nyob nas tsuag ho xa npais xwb. Tsis siab heev thiab yom. Yog tias thaum nws puv puv tuaj ces koj cia tuav kiag hauv no ces tso ciam txiv kiag saud saud xwb los yeej txog li os. Nws tsis laib muab nws ntov los yeej tau yom, ho cov tsawv ib mas nws siab siab os. Cov no ces qis qis yeej tsis raug cua li yom. Nyam dhau ces zoo txiav kav pas coj los txheem txheem li no rau kom nws thiaj tsis vau xwb yom. Txheem txhua tsob kiag na, tsis txheem ces nws yuav vau yom, nyam dhau yom.